kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Oh, Romeo. Anda kamot gaya man dito'y shop mo. Kumusta kayon kadagiti anak mo? Kastoy, Manong. Medyo naliday pa ilay. Kastamat na kita anak ko. Talaga kasta ading ko. Kalat mo't ngamin ti ipupusay day di ipag. Wan nga rod, Manong. Kinapuno na sa anak pala ko mga umay dito shop ita. Ang kasapulan mo nang runa kat ado ti agpadpadahit iti kawas. Pudno day ta ading ko. Kas makitak nga rod. Kat adaw ti agpapadait ita. Anang lukat kan. Wan, Manong. Masapul nga mi namang lokata ko dito shop. Maibus nga mi ti kwartami karag iti ubing. Husto laeng tanang lukat kan. Iti kasta, makailiw-liwag ka mo iti napasama kiniipag. Lukasta, nang dipyo jay shop na, primo. Wan bakit, masapul ka nung aminin amang lukat. Gaputa masapul dati kwarta. Nang runa ta agad-adal dagiti anak na. Ay, sa bagay mo't kit diya. Naimbag tada ti pagdadaitan na pangalaan na iti income na kadagiti anak na. Husto ka bakit. No saan la kuma anasapa apimusay day di ipag. Nalabit, isukuma ti katulungan ita ni Romeo. Wan nga rod lakay. Nang runa pa itatalo dagiti anak da pagad-adalan da. Angim sa nabale. Mamati ak akabaalan ni Romeo apagadalan dagiti anak na. Basta aggagayt nga agtrabaho. Kasladyak matan mayulo ti agadal. Sa anak pa'y lang amin anak kay liwliwag iti pupusay day dinanang. Maawatak ti marikrik nam, Hana. Ang masapul nga agadal ka. Tamok, kasta ti kayat ni nanang mo. Ti makaadal kayong agkakabsat. Husto ti kunambong. Talaga nga arapap day dinanang ang makaturpos kami nga agkakabsat. Oh, matlagayam. Isu nga ipasnak mo kit diti agadal. Iti kasta, sika ti pagtuladan dagiti kakabsat mo. Agyaman ak iti balakad mo kanyak, bong. Awan anyaman na. Pakaragsakak ti makatulong kan ka. Nga uray iti kastoy laang abanag. Pagyamanak day ta, bong. Talagaan na pudno ka agayam. Teresa anak, api adi ka pa'y lagrubwat. Maladaw ka niti pagadalan niyo. Masadutak ka sumrak ita tatang. Anya, tapay. Basta, kasladyak paikit din kayat ti agadal. Anya. Ket no dandani kan makalpas iti panagadal mo. Manulangin atawain. Ita basadot kan nga agadal. Agtrabaho aklaangan iti negosyo tayo. Anya. Ay sus. Kanya ka diti mapaspasamak kan ka anak. Kalat mo na simadot ka nga agadal. Basta, tatang. Saan kun amayulot ti agadal? Iso adidak kuman pilitan. Jane, Jenna, ada ka di assignment yo? Nasyak, manang. Adda. Mabalin ka di atulungan na. Ay katwan aading. Basta lakit di ka ba alak? Ori siyak mo't manang. At damit assignment ko. Mamati ang akabaulam dahito yung aramidan. Gapota masirib ka. Pudnati ko na ni Jenna, manang Hana. Masirip ka. Iso ka ba alam nga rod nga aramidan dagiti assignments mi? Da kayo talaga. Pasablugan dakmanan ako nak. Alang arudan. Irwar yun dagiti assignment yo. Tapag titinulungan tayo man nga aramidan. Teresa, pudno ka di amasadsadod ka nga agadal. Una nang. Saan kun alagpasan ti kurso? Saan kumitlaangan amayulo ti agadal? Anyan tulaangan nga iti masakbayam, no di mon kaya ti agadal. Nanang, adamat negosyo tayo. Umdas matunday di atawidak kada kayo kinitatang. Ay, anyan anak ko. Abum ka di at isa ni kwakat maibus, wenno mabalin amapukaw. Ngam ti adal, dayta ti kinabaknang adin tumapukaw apulos. Nanang, saan to amapukaw ti sanikwa tayo? Rimang ay to pa yan tinegosyo tayo. Ay, diyak amukan ka. Sipod rimang ay tinegosyo tayo. Kalaat mo tan asaan mo na kaya tagtuloy nga agadal. No ti kursum ti makagapo, asaan mo na kayat nga ituloy ti panagadal mo. Mabalin mo mo't abaliwan, anak ko. Nakaluto ako niti pamigatan mi kadagiti anak ko.
Apag isuntoin ton makaring da. Dahil tantula agar mo saran ti aramidan mi. Naimas pala titurog da. Kasano? Ado tinlepas da nga assignment da. Imbaglagan, tadda ni Hana at tumultulong kadagiti adina, kadagiti assignments da. Talaga nga minamasirib ni Hana. Sapay ko tas saan to may barkada. Iti kasta, mailepas na ti panagadal na. Nagbanglumat tintin sa ganam apamigatan tayo, tatang. Wen nga ro, tatang. Sigurado, maimas mi manan timangan no kastoy. Pudno ti ko na ni Manang Jane, tatang. Mapsog kami manan ita abigat. Ay katuwan anak ko, talaga akinaimas ko tinagluto. Kaputa kayat ko, maganas yo timangan. Alan, mga tayon. Wenmat ngamin, Jane. Jana, ala, mangan tayon. Iti kasta, saan tayo amala daw iti pagadalan? Una, ket apama na makapanaw kayo, agdalusak dito balay. Kalpasan na, mapanak tumat ni siya. Talaga asahanin na maisuro di anak mo, Alma. Ay, wan nga rod, primo. Anyan tulaangan ti masakbayan na, no saan nga agadal. Day tangarod kait. Isungad na pagadal na, di na kayat ti agadal. Idinto, taado ti kayat na ti makaadal, nga mawan pagadal da. Day tamat ti kunak. Kunak pa'y ano di na kaya ti kurso na, di baliwan na. Ala, bayam, padasak tuma na kasarita, barang makamiris, ket ituloy na matlaang ti agadal. Naalaman nga rod, tauray siyak, baliwak tumat akasarita. Hawan Alma, kasayatan matlaang no duwata amang bagbaga iti anak ta. Barang dumngeg tumatlaang kadata. Jana, anyan to kaditi kayat mo apagbalinan? Wano, anyan to ti alang makurso inton agkolehiyo ka? Kuha manang, kaya't ko kumati ang balin anes. Iti kasta, matulungag tumat dagiti ang kasapulan iti tulong. Kas kumakadagiti masakit. Wow! Mayat day ta ka panunutam, ading? Sigurado, no si bibiyag pa'y kumaday din nanang, maragsakan iti day ta nga arapaap mo. When narot manang, sayang laang, taawanin day dinanang. San nabali, ading? Ada ni tatang, amok asuportaran na tayo kadagiti arapaap tayo. Husto ka manang, ket si kamit ngay, anyan tumat ngay di kayat mo akurso. Kayat ko, agbalinak to nga abogado. Jane, nangag ko ti sarita niyo itay ka ni Jenna nga ading ta. Ha? Wen ading, kat amom, maayatanak man kada kayo itay dingdinggan kayo. Kasta ka di, manang? Wen ading, kat mamati nga uray awanan dito'y abiyag ni nanang, naragsaklat ta para kada tayo. Nang runa pa'y numatungpal tayo ti arapaap da ni tatang, makaturpos tayo iti kolehyo. Pudnot ako na, manang. Kitsapay la ko ma, tamakaturpos tayo atalno iti kolehiyo. Wen ading, day tamat lang ti kanayon ko ngay karkararag, ti makaturpos tayo. Gaputa day to'y ti kinabaknang, adin tumapukaw. Wano din tumaagaw ti asino man. Amombong, mayatanak man kadagiti kakabsat ko. Ha? Tapay mat, Hana. Iti ngamin na minsan, nangag ko ti saritaan da Jane ka ni Jenna. Ket napagsaritaan dati may papan iti arapapda. Kasta? Wan, ni Jane, kayat na kanu ti agbalin nga abogado. Ket ni Mat Jenna, kayat na kanu mat ti agbalin a nurse. Ha? Nagmayatan. Ubing da pay laeng. Ngam nakapanunot da iti kurso akayat da. Pudno day tabong. Ket siyak, arapaap ko mat ti agbalin a maestra. Tatang, adda outing mi kadagiti gagayam ko inton umay alawas. Kahit, anya kumaita. Ni tatang mat. Siyempre, ikandak iti aramatak a kwarta.
Saan dakmat nga minan nga ikiikan. Kasano ko mga ikanda kay ti kwarta, kat nagsardeng kamutan nga agadal. Tatang, namin ano ka din nga imbagak kada kayo. Asaan kun amayulo ti agadal. Teresa, agpanunot ka kumaanak. Saan nga agnanayon asibibiyag kami kininanang mo? Isu akayat mi makaturpos ka kuma iti panagadal mo. Tapno saan kanto ang nakakaase iti udi na. Nagadulakit din ay ang ibagbagayo. Sigikit din, ikanda kun iti dawdawata. Kumusta, Romeo, ading ko? Kastoy manong. Tasaya at latamay. Himbagman. Ket, dagiti ngay kakaanakak, kumusta damatan? Mayat mga manong. Busy dahi pagadalan. No kasta, nagagit da nga agadal? Uwan manong. Talaga ang nagagit da. Awan makunak kadakwada. Swerte ka kadagiti anak mo no kasta ading ko. Ket sapay lakumata makaturpos da. Dahil ti daw-dawat ko iti namarswa manong. Ti makapagturpos da para iti masakbayan. Lukasta, nagagat dagiti anak ni ading mo arum yung agadal, primo. Dahita tinakuna ti kabsat ko, bakit? Ay, nakaapal nga rod. Ngam ti anak ta. Ay na, nagsadot. Uwan nga rod kas kumaita. Napandaman na nagauting kadagiti barkada na. Kastalatan ti aramid na, ti makibarbarkada. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramidan ta. Iti kasta, agbaliwan di anak ta. Diyak amo. Nuapay mo't nga mina, nagbanag mo't na kas ti anak ta. Nagbalinan asukir. Nanang, tatang, adakon. Nasayata si Mangpet kagaya main. Un tatang, ay na, nag-enjoy ang anagawting akadwak dagiti barkada. Kastam kadilatan, Teresa. Nanang, rugyandak ka di manen a sermonan. Kasangsangput ko pa'y laang. Saan nakaaser-ser muna ni nanang mo? No di kat bagbagaan nakalaeng. Hay, makapasuron ti kastoy. Dita kayo man laang. Sumra ka kon iti silad ko. Kinabak na, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nanang, tatang, adakon. Nasayata si Mangpet kan, Teresa. Wan, tatang. Kasta kadilatan ti aramid mo, Teresa. Day talatan agpaspasyar akadwam dagiti barkadam. Hay, adday ta kayo man ako nakon nanang. Rugyandak manen a sermonan. Sumra kak man laangan iti silad ko. Ay, talaga saan na maisuro ti anak ta, Alma. Saan tama pukawan itinamnama, primo. Basta bagbagaan talagta akanayon. Sige, bagbaga am ta anak mo. Barang ipangag na. No apay kitlimot akas ti ugali na. Ang mangnamnama nga agbalbaliw tumutlaan. Tatang, Sabado inton bigat. Apag iso, awan klase me. Uwan anak. Nga mabati kayo kadagiti kakabsat mo diti balay inton bigat, ha? No kasta, tatang. Mapan kayo ijay shop yu inton bigat. Uwan, ano nga min tinaskan nga ilepas ko. Ras nga min tinaduma adadaitan. Mabalin ka diti sumurot inton bigat, tatang. Nabayag mat nga minan tinaudya pa nagpasyar ko ijay shop. Saan na anak ko? Kadwa amlangan dagiti adim diti balay. Baya, tainton sumaruno. Ikuyog kayong to atalo. Kalaman nga rod, tatang. Kayat kumat nga minti mapanijay. Ken kayat kumat ti makasursuro nga agdait iti kawas. Nakasta, manang. Nasapaan na pa ni tatang ijay shop na. Wan ading, matmaturog kayo pa'y laang itay. Ay, amom manang hana. Kaya't kumati tumulong ijay shop ni tatang. Uray siyak mat ading. Nang runa kat awan ti katalek ni tatang ijay shop na. Nagbakasyon ka no. Ay, kasta ka di? Wan, angam sana bale ading. Nako na kanyak ni tatang. Isurot na tayon to kano atalo ijay shop. Nasaya at mat no kasta, manang. Gabuta kaya't kumati makatulong nga agdait. Iti kasta, saan amarigatan ni tatang? Wan ading, mayat mat no makasursuro tayo ng agdait. Iti kasta, matulungan tayo ni tatang. No kasta nga awan klase tayo. Ada, Jane, Jenna. Mapan kayo na di kusina, tamangan tayon.
Iti kasta, masapa kayo maturog. Tanay, ada klase yung intong bigat. Wan tatang, mangan tayo nga rudan. Inton malpas tayo langan amangan nga ituloy mi ti agripaso. Wen tatang, umay kamin. Mangantayon. Alangarod ang nako. Umuna kayo na iti kusina. Sung batak pa iti awag ni Tito yo aprimo. Bayaw Romeo, umay kuman alaan ti impadait ni Primo akawas. Kasta ka di manang. Kapag iso, nalpasan. Alaman nga rod, ala akon. Saan mo't nga mina na masangon ni Primo, gaputa na sapa mo tarimwar itay. Kasta aya. Wan bayaw, iso asyaklaang ng tibinaon na nga umay mangala. Masapol na kanu ngamin inton bigat. Alangarod di pag. Nabit lang. Isupot ko. Ay, wan bayaw, apay nga kaslag may sakamat dito'y shop mo ita. Wan nga rod manang. Nagbakasyon kami nagiti katalag ko. Iso na ito, pag may saak. Hana, manun abulan tinapalabas. Sipod pimusay day dinanang mo. Wan bong, kat pagyamanak, tain-inot mo ta na makailiwliwag kami kada tatang. Nasaya at matno kasta, Hana. Ngamin, saan matla kayat ni nanang mo, amakit kita na kayo analadingit. Pudnot ako ng bong. Ang amasaan mila tamaliklikan ti agliday. No kas tamalagip mi day dinanang. Natural lang day tarik na yo, Hana. Talaga ngamin anasakit. Nang runa, tanasing patday dinanang yo. Wan nga rod bong. Ken maysa, babastit pa'y dagiti kakabsat ko ana ulila iti ina. Nang runa ti buridek mi. Alma bakit? Intan tumamat agpasyar ije balay da Romeo. Ne, wan nga agpaiso. Nabayag mo tan asaan ta nagpasyar ijay. Malagip ko tinaudi na pantayo ije balay da. Di maitamon day di ipag. Wan, day tamot ti malagip ko. Ay, kaasimot day di Helen. Natay, gapo iti sakit iti puso. Wen nga rod. Kan kaasi dagiti anak da. Ubing da pay. Ngam naulila dan iti ina. Agam swerte latta ni Romeo. Gaputa na nakam dagiti anak da. Nang runa ti inauna nga anak da. Anya ti kunayo nanang, tatang. Isurot dak inton mapan kayo ijay balay da Tito Romeo. Wan anak, iti kasta, makapagbabanding kayo mat nga agkakasinsin. Husto ti kunan ni nanang mo anak. Nabayag mo't nga mina nasaan tayo nagpasyarijay. Kat naman upay lang ang abulan tinapalabas. Sipod nagpasyar tayo ijay. Apay anak, saan mo kadi akailiw dagiti kakasinsin mo? Kuana nang. Siyempre, kailiw ko matidaan. No kasta nga rod, sumurot ka kada kami. Inton mapan kami kininanang mo ijay. Ay, makitan tuan. No makasurot tatang. Anak ko, umay ka ninyo kusina tamangan tayon. Masapa kayo maturog, tanda klase yung intong bigat. Wan tatang. Makantayo pa'y nga ron. Sakbay nga ituloy mi ti agripaso. Ala nga rod, intay manganan. Mabisinak matan. Uray siya. Mabisinak matan. Nala, umuna kayo na di kusina. Sung batak pa iti awag ni Tito yo aprimo. Sige nga rod, tatang. Kayon. Oh, hello, manong primo. Nakaawag ka mat. Apay ka di? Tatang, anya nga'y tinagsaritaan niyo itay ka ni Tito Primo. Wen nga agpaiso tatang. Anat imbaga ni Tito Primo. Kwa anak ko. Kaya't da kano ti umay sumarong kar diti balay. Ay, nasaya at tatang, nasumarong karda dito'y. Kailiw ko matan ida ang makita. Uray siya, tatang. Kailiw kumatan ida. Uray ni Manang Teresa. Kailiw kumatan. Kasta ka di? Bayan nyo, ta umay na kanwinton umay alawas. No kasta tatang, kadwada ni Manang Teresa sumarungkar? Dahito ti jakam mo. Nalipatak mo tan adinamag. No isurot da ni Teresa wano saan. O manong primo, italang manan na nakadagas ka dito shop ko ah. Ada ka di ipadait mo? Awan, ading ko. Di magasak. Gaputa ipalagip ko tiyo umay minton Sabado ije balayo. Ay, una manong. Excited nga roon ang anak ko. Kasta ka di. Wen,
Nangruna ti buridak ko. Sana bale, ipapasdan to ti umili o into nadda kami ni Jay. Ay, wala. Kanunuan gayam, o may kadimat ni Teresa? Ay, jak mo. Naibagami matken kwa na sumarungkar kami. Kasladi na kaya ti sumuraw. Mayat no sumarungkar dati itong primo, kanti pamilyana. Wan nga rod, Bong. Iso pasensya ka pailaang Saan ka pailaang matulungan iti project time to Sabado? Awan anyaman na, Hana. Siyak lang ti mga ramid iti project ta. Agyaman Bong. Talaga man nakaawat ka. No sabali ka lang amangan no nagpasugnod kan. Ha? Ay na, sa anak tong agpasugnod, Hana. Awan pagdanagam, maawatan ka. Gaputaman mano kayo mat makapagbabanding kadagiti pamilyam. Sana bale. Bumawi akto intun sumaruno. Ikarik day ta. Ala, wanan. Awan pagdanagam kung naktumat. Maawatan ka. Kat siya kung timakaamo iti project ta. Teresa, inton bigaten ti papan medyo balay datitom Romeo. Kasta ka di, tatang. Wen, sumurot ka Kailiw da kameten dagiti kakasinsin mo. Da kayo latan ti mapan, tatang. Adda ngamin papanan mi kadagiti gagayam ko inton bigat. Anya, dapat patagpay dagiti gagayam mo, ngam dagiti kakasinsin mo. Saan mat akas ta, tatang? Basta inton maminsanton ti umay ko. Nagkarumatan ni Teresa, primo. Ununaan na pa, iti papananda kadagiti gagayam na. Ala, bayamon. May stress ka lang. No isulatan ti pampanunutam. Wan nga may mayat matlaang kumano, kaduata sumarungkar iti balay da Romeo. Awan mabalinta. No di na kaya ti sumurot. Narigat met no pilitan ta. Tamangan no gumura ka data. Sa bagay mo't ket di Ang kailiw mo't dagiti kakasinsin na. Wen nga rod. Sapay kayat kukumangay tugot ni Teresa ijay. Tapno makita met ni Teresa ti kinagagat dagiti kakasinsin na nga agadal. Day tamot ti kayat ko, primo. Barang makaamiris matlaang di anak ta. Kat ituloy na matlaang ti agadal. Tapara matla day ta iti masakbayan na. Anak, madanda malay. At danda titong primo kan titam Alma. Wan tatang, ngam sayang. Saan dagayam akadwa ni Manang Teresa? Wan nga rod. Hanggang sa nabali. Kadwadan to kano intun sumaruno nga umay da. Amangan mat no saan akayat ni Manang Teresa ti umay, tatang. Saan mat siguro akasta? Amang dala pa ka kumikuman na. Wankat nga tatang. Ala, mabitlaan nga ron. Ayabakon da Jane kan Jenna. Sige, ayabamidan. Apagisunto, no addan da tito kan titayo. Kumusta kayon kakaanakan? Kumusta ti panagadalyo? Nasayat matlat ta, tito. Baragsakan iti daytahan na kaanakan. Kat da kayo mat nga, Jane, Jenna, kumusta mo't ti panagadalyo? Kas ka ni Manang Hana. Nasaya at kami matlata, tita. Uray siya kamat, tita. Tito, awan parikot iti panagadal mi. Ay na, maragsakan kami unay iti dayta kakaanakan. Kat mamati kami kan ni titoyo. Amaragpatyo dagiti arapaapyo. Gapo tanagagat kayo nga agadal. Imbag pa'y dagiti anak mo, ading ko. Nagagat na nga agadal. Idinto ta ni Teresa nga anak mi. Simadut metten. Bagbagaan nyo latan, manong. Patsek, makaamiris tumatlang. Kat ituloy ng tumatlang ti agadal. Numaminsan, maumuma kami pa yan namang bagbagakan kwa na. Gaputa saan na kami atang denggan. Saan, manong? Saan kayo kumaama amang bagbagakin kwa na? Anong saan nyo? Patsek ang makaamiris tumatlang ni Teresa. Sapay ko mga rod takasta ading ko. Kaya't milaunay ang makaadal ni Teresa. Gaputa para matlang iti masakbayan na. Pudnureta, manong. Naitamat lang ti kanayon ko nga ibaga karagiti anak ko. Nasaysaya at matlaang numakaturpos da iti panagadal da. Tama ko na akinabak ng dayta adin tumapukaw. No kasta, tito, tita,
Agawid kayon? Wen, hana ka anakan. Nasken nga gawid kamin. Kitne, malaman. Sige nga Rod, tita, tito. Agyaman kami unay ta sinarungkaran da kami. Agyaman kami met kakaanakan. Inton maminsan, da kayon tumot ti awisan mi ijay balay, wen? Wen tita. Namnamaan nyo na itamanang. Da kamin tumot ti sumarungkar ka na kayo. Kinabaknang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Masakbayan. Alangarod kakaanakan, agpakada kamin. Kitne, malaman. Sige nga Rod, tito, tita, agyaman kami iti sa sarong karyo. Agyaman kami mat kada kayo, kakaanakan. Sumarungkar kayon tumot tito, tita. Ay katuan Da kayon tumot ti awisan mi ijay balay, kakaanakan. Iti kasta, makapagbabanding tayon tumanan. Wen tita. Wan manang, da kamin tumot ti sumarungkar iji balayo. Among primo, bili ba ka talaga kadagiti anak ti kabsat mo? Wen nga rod, talaga ngamin na nagagat na nga agadal. Day tangarod kat. Sigurado ang makaturpos na gijay iti panagadal da. Ay, sapay ko tama kapanunot mat ni Teresa. Kat ituloy na ti agadal. Tapno makalpas mat lang iti kurso na. Padasan tanto manan akasarita ati anak ta. Masapol amalpas na ti kurso na. Amok, umanugot tumot laang dayjay nga agtuloy nga agadal. Kastamot lang ti marikrik na kalma. Naisungsong lang amin ti anak ta kadag iti kabarkada na. Iso nagbanag akasday. No kasta, saan akadwa datitum ti anak da si marungkar ijay balayo? Kasta nga Rod, bong. Tapay ka no. Sigun kada tito kan tita, ada kano na panandamanang Teresa kan dagiti gagayim na. Ay, gayam. Saan ka di? Nga isudya kasinsinyo asan ang nagtuloy iti panagadal na? Wen, bong. Al-alukuyan nga Rod dagiti dadakkel na. Nga agtuloy mat lang nga agadal. Kasta? Wen, katsapay la ko ma. Tagtuloy mat lang nga agadal. Sapay masirib dayjay akasinsin mi. Mayat gayam dito'y shop mo, tatang. Ada gayam magpadpadait dito'y. Wan nga rod anak. Magustuhan ngamin nagiti customer ti serbisyo dito eh. Mayat ano kasta, tatang? Ado pa'y ngamin tilako dito'y atela. Pudno na ita anak. Isumat lagayam nga inalayo ni Nanalani akatalekyo dito'y tatang. Mayat iti kasta, saan kayo unay amabannog, no kasta nga ado ti agpadait. Husto ka anak. Kan may sa ninanam alani ti mabatbati dito eh. No kasta apaya bandak nga agriperi ti lugan. Bilibak ka talaga kada kayo, tatang. Nagado ti amuyo at trabaho. Malaksid iti panagdait. Amuyo pa iti agriper iti naduma-duma a klase ti lugan. Sinursurok at talaga na kita trabaho. Iti kasta, sa anak ama bakante. Manang, talaga talented ni tatang Anya. Wen nga Rod, Jane. Ado ti amo na at trabaho. Amangan no iti san nga agbayag. Madaan matan iti bukod na atalier. Gaputa naglaing mat nga agmekaniko. Wen manang, katday tati makagapo. No apay asaan tayo matlat na alumangan amangan. Kan, mapagadal na tayo latta ni tatang. Wen ading. Gaputa malaksid iti shop na. At dapay sideline na. Siguro, day tamot tinakainlaban ni nanang ka ni tatang Anya. Katwen nga ta, ading. Gaputa malaksid agwapo ni tatang. Responsable pay. Primo, rabiin, apay adi ka pa'y lamaturog. Masapa ka pa'y amapan iti trabahom inton bigat. Maturog kalatan alma. Masapa kamot lang nga mapaniti negosyo ta. Wan, mapan ko kasarita di katalag ta ijay. Ta isupay laang ti makaamo iti negosyo ta. Huwag mat ngamin. Kasayaatan mat no aginanaka. Sana bale, tadamat dagiti talken ta trabahador iti groserya. Wan nga rod, kayat kumot ngamin ti agtalinaad pay laang diti balay. Iti kasta,
Mapagserbyan kayo anasaya at iti anak ta. Wen gayam. Simbangpet ka din ni Teresa. Wen, adan iti silid na. Kas iti sigod, sangsangpet namanen ang naggapo iti ayan dagiti barkada na. Nasaya at mata simbangpetan. Ala, umuna ka na maturog. Madamdama akpaya maturog. Good evening, Nanang. Nabartag ka, Teresa. Nanang met sa anak anabartek. Nakainumak na. Kaano pa'y anasursurom ti aginom iti nasangar? Nanang, di kay kadagdanag. Ita lang dito eh. Nagawis nga mindag iti gagayam ko. Iso din kay, pinagustok leda. Ala, ingka maturogan. Intun bigatan nga agsarita ta. Itatana ka rin ka, Teresa. Damagat man kan ka. Talaga ka di adimon kayat ti agadal. Dayta ka di manan ti pagsaritaan tayo, Nanang. Anak, pangaasim. Dumngag ka kumamot iti pamagbagami kan ka. Gaputa para kan kamot laang ti magbagami. Saan ko nga rod akayatan ti agadal? Apay ayang amin anagdagulit kayo. Taan niya ti kayat mo. Day talatan makibarbarkada ti arak midam. Kad saan la day ta? Nasumok mo pa yun ti aginom iti arak. Hay! Huston! Sumardan tayo na sumanermon. Marangrang ah! Jane, Jenna, awan klase tayo ita. Isong agdalos tayo dito'y balay. Wen manang, agtinulong tan nga agdalos diti balay. Oray siyak, Manang. Tumulong akmat. Uray saanan, Jenna. Da kamilatan kini Jane. Iti kasta, saan ka mabannog? Wen mat ngamin, ading. Baybay ang nakamilatan ka ni Manang Hana. Agbasa kakit di ka dagiti librom. Alan ama nang. Tumulong akon kada kayo. Madamdaman ton nga agbasaak. Iti kasta, nadadara sa malpas ti trabaho. Alaman laangan. Tumulong ka nga ron. Ngam saan ka unay nga agbannog, Nangruna kat ubing ka pay. Bong, nagdaras ti panaglabas ti aldaw, anya? Kun nga rodhana. May san atawon tinapalabas. Sipod pimusay day dinanang yo. Pudno day tabong. Kat manulaangan abulan. Agturpos tamat iti high school. Kun nga rodhana. No si bibiyag pa'y kumaday dinanang. Nalabit. Iso kumatikadwak inton agturpos tayo. Kun nga rod. Ngamsan abalay. Ang damot ni tatang mo. Isun ati mang kadwakan ka. Wan matkit di Masigurado. Sa di naman ti ayan ita ni nanang. Maragsakan mat. Gaputa dandanin ti panagturpos ko iti high school. Dandanigaya man ti panagturpos ni Hana iti high school. Uwan manong, kasi ti apo, awan nagbali na parikot ko iti naunang anak ko. Wen ading ko. Talagang amin ananakam dayjay nga anak mo. Gusto ka manong, iso ti pagtuladan na iti kakabsat na. Ay, ano kuma, tanagtuloy ni Teresa iti panagadal na. Agturpos kumamatan iti kolehiyo into umay atawen. Mayam manong, tas sakto ti mangbagbaga iti kaanakak, bareng denggenak. Alaman nga raw, dading ko. Intun umay abulan gaya man ti panagturpos ni Hana iti high school, primo. Wen, kasta tinako na ni Romeo itay di magasak iti shop na. Ay, nagdaras at talaga ti panaglabas ti aldaw. Pudno day ta. No kumata kayat mo't ni Teresa ti agtuloy nga agadal. Sana bale. Naku na ni Romeo apadasan nanto akasarita ti anak ta. Bareng ni Tito na Romeo ti denggen na. Manang, itapay laang, kablaawan kan. Agyaman ak ading. Para kada tayo daytoy. Maragsakan kami para kan ka, Manang. Kamaudyanan na, makaturpos kan iti high school. Wen ading. Katsi ka, agadal ka na imbag. Da kayo ka ni Jenna. Iti kasta, saan amasayang ti sakripisyo ni tatang kada tayo. Win Manang, di kagdanag. Agadal kami anaimbag ka ni Jenna. Nasaya at no kasta ading. Teresa anak, di ka kadi masayangan. Ha? Anya ti kaya Diyos sa Nanang? No kumatain tuloy mo tinagadal.
Nalabit, agturpos ka kumamot tan inton umay atawan. Pasensya kayo, nanang. Ngam talaga ngamin, amasaduta kun nga agadal. Ngam saan pa'y anala daw ti amin, anak? Mabalin mo lang ta ituloy ti panagadal mo. Kaya't daklat ta apagadalan. Wana, pagadalan da ka. Nulakit di ta kayat mo manan nga ituloy ti panagadal mo. Anak, inton bigatan ti graduation mo. Maragsakan paraken ka. Agyaman tatang, no si bibiyag pa'y kumaday din nanang. Nalabit. Dua kayo akadwak intun bigat. Saan kan ngagliday? Patsep, sa di naman ti ayan ni nanang yu ita. Naragsak mat na jay paraken ka. Wan tatang, mamati ak iti dayta. Nalangarod, inka maturugan. Iti kasta, masapa kang agriing inton pikat. Wan tatang, uray da kayo. Maturog kayo matan. Iti kasta, masapa kayo nga agriing. Congratulations, anak. Nakalpas ka mutlagan iti high school. Wan tatang, katagyaman akmat. Iti ado a sakripisyo yun. Iti kasta, makaadal kami nga agkakabsat. Awan rumbay nga pagyamanam kanyak. Obligasyon ko na ita, kas amayo. Isagot ko kada kayo ti diploma, tatang. Pagyaman anak. Ala, tatang, umay kayo. Intayo pa'y agpa-picture. Sakbay nga agawid tayo. Congrats, Hana. Nakaturpos tamutlangan iti high school. Wenbong, congrats matkan ka. Ay na, maragsak ka nak. Igaputa ag kolehyo tan tumutlangan. Uray Bong, maragsakan aklaunay. Gaputa inot patlangan amatong paldag iti arapaap ni tatang. Kastamat day dinanang. Una na, pudno day ta. Makitak nga rod, tinalaos a kinaragsak ni tatang mo. Uray matdag iti dadakkel mo. Makitak mat ti kinaragsak da. Gaputa nalpas kan iti high school. Di masakbayan. Hana, congrats kan ka. Kastamat kan ka, Bong. Kamaudyanan na. Nakaturpos na matlangan iti high school. Un nga rod, uray dagiti dadakkel ko. Nakaragragsak damat. Uray mat ni tatang ko, Bong. Nalaos mat ti ragsak na. Pudno day ta, nakita kayo nga rod itay, madamati pa nagpapicturyo. Talaga nakaragragsak ni tatang mo. Gapo iti pa nagturpos mo. Uray Bong. Jack mas baalan ti kinaragsak ko iti daytoy agundaway. Ala, Hana, umay kan. Mapanta iti ayan dagiti dadakkel ta. Agur uray dan kadata. Kita talaga turpos ka ni high school. Anda ngay akurso ti kayat mo, inton agkolehiyo ka, anak. Kinamaestra, tatang. Alangarod, anak. Itatag kolehiyo kan. Say-saya atin manan ti panagadal mo. Iti kasta, matungpal ti arapaam mo. Uwan, tatang. Di kayo agdanag. Talagang agadalak anasayaat. Gaputa kayat ko talaga ti makalpas iti kolehyo, tatang. Rumbang lang, anak. Gaputa para matlangin ti masakbayan yung agkakapsat na ita. Ket ti kanahin ko may bagagara kayo, ha? Dayta ti kinabak nang ading tumapukaw. Laglagi pan miya kanayon dayta, tatang. Napatag ti adal. Gaputa dayto iti armas tayo amang sango kadagiti panlubok. Pudno dayta. Ta ore no awan kinabak nang tayo. Uno ore awan sanikwa tayo. No lakit di ta nakaadal tayo. At dalat ta maipanakil tayo. Ken dayta ti armas tayo asumango kadagiti panlubok. Kolehiyon ni Hana, Romeo. Wan manong, isa masapol nga ad-ad nga aggagetak. Iti kasta, maited ko dagiti masapsapol dagiti anak ko iti panagadal da. Nang ronaket addan kolehyo nga anak ko. Di kagdanag. Inton makaturpos ti anak mo iti kolehyo, isuntumat ti katulungan mamang paadal ka dagiti kakabsat na. Wan matket di ama no. Dahil tamot lang tinakuna na kanyak. Nagitintumot ka no addi na ti pagadalen na. Apama na makaturpos iti kurso na. Ket maadaan iti natalga na panggadan. Talaga aswerte ka kadagiti anak mo, ading ko. Nang runa kinihana. Saan laan nagagat? No di kat masirib pa'y. Dahil tamot ti pagyamanak unay iti Diyos manong. Taimpaayan nak iti nasisingpet nga anak.
Oh, Hana, naka-enroll ka din? Wen bong, sika ngay. Oray siya, naka-enroll ak mo ten. Nasayat mat no kasta. Kat, agawid ka din? Wan ko ma. Apag isuan nakita ka dito school. Sika ngay, agawid ka din. Wen, agawid ak matan. Tinasayaat. Intapay lang ag merienda. Kakaisuna, nga italamanan ang nagkita ta. Ala nga rod bong, patgak ti awis mo. Anya ti ko ng primo? Umay agpasar da Romeo kung dagiti anak na dito. Wen ka no, Alma. Dahil tatin ako nakanyak ni Romeo. Ala nga rod, tamang isagana akto iti pagsasangwan tayo. Tulungan ka nga agsagana, bakit? Sige, mapantanto nga rod makitsenda. Lutuak man tay pag-aayat ni Bayaw aputahe. Pag-aayat yo ko nam, bakit? Dalipatam ka din. Ngagpada kami iti pag-aayat aputahe iti kabsat ko. Ay, huwag gayam ngagpaiso. Nalipatak mo tayo. Teresa, anak, umay sumarong ka dito'y balay dati tumarumyo. Kadwa na dagiti kakasinsin mo. Kasta ka di, tatang? Wan, anak, isuasan ka kumapumampanaw. Kaano nga minti isa sa rungkarda? Kasarita pa'y kano ni Titom Romeo dagiti kakasinsin mo. Nang runa ni Hana, kolehyo nga minain, iso nga amangan no may ranangad na pakakumikuman na iti pagadalan. Alang nga rod ang tatang. Ngam jak maipasigurado, no adna akto inton umay da dito'y balay. Saan ka kadimot la amarigatan iti panagadal mo, Hana? Adamot dagiti gundaway amarigatan ak tatang. Ngam talaga akas to iti kolehyo. Nang runa, kat ado ti subjects mi ita a semester. Kabalam na ita, anak. Basta tay kanayan kung ipalagip kan ka, ha? Saan ka pala ama kay boyfriend? Una ang pati panagadal mo. Wen tatang, awan parikot iti dayta. Ipasnag ko ti agadal. Gaputa saan ko akayat amasayang dagiti sakripisyo yo. Nasayat mo kasta, anak. Ewan kayam. No saan ka lakit di ama kumikom iti pagadalan nyo? Intay to man sumarungkar kada tito yo aprimo. Ay katwan tatang. Mailiwak manan kada tito kan tita. Kastamot tan a mailiw kami kan ni Manang Teresa. Wala nak. Wala na giti kakabsat mo. Sigurado akailiw damatan ni Teresa akasinsinyo. Naimbaglangan. Tanalpasan ti umuna a subject tayo, Hana. Apag iso, break time tayon. Wen nga rod bong. Ala, umay ka. Mapantapay ag merienda. Mabisinak matan. Wan nga rod, oray siya, mabisinak matan. Sana bale. 1 hour pa'y sakbay ang mga rugi ti next subject na. Wan nga rod. Ay, imbaglakit din. Tagkaadalan tamot laang. Saan la day ta? Agpada ta pa iti kurso. Wen nga ron. Jack ni namnama nga education mat gayam ti kurso. Day ta ngamin ti kayat ko a kurso, Hana. Kinapudno na. Criminology ko ma. Angam, nagbaliw ti panunot ko. No kasta, Manang Hana. Sumarungkar tayo ijabalay da Tito Primo. Wen, nabayag mo't ngaminan asan tayo nagpasyar ijay. Sa bagay mo't kit di Manang. Kailiw kumatan nida. Oray siyak, Manang. Kailiw ko matanda dito kan tita. Kastamot ni Manang Teresa. Uray siyak, kailiw ko mo't amakita ni Manang Teresa. Nabayag mo't tan asan tayo nakasarsarita. Sana bale, Manang. Ipapastayon to ti umiliw kadakwada. Inton sumarungkar tayo. Hana, anak. Saan ka kadi pa ama maturog? Itay ka pa dito salas. Kwa tatang, ilapas ko pa ngamin to'y activity mi. Masapol amalpas kon. Itikas ta, sa anak ama urnungan. Nay, kita ama, anak. Amangan no malabsam mo tantag puyat. Di mo abuson ti pagim. Iti kasta, saan ka ngagsakit? Wen tatang, maturog akton. Apaman amalpas ko daytoy. Da kayo kit di tatang. Maturog kayon. Gaputa nagmalmalom kayo ang nagtrabaho. Di nagpakadanagan, anak ko. Nairuama ko na iti trabaho. Agsakit pa ikit iti bagbagik no awan aramilag. Ala nga ron tatang, ingkay maturugan. Iti kasta, makaina na kayon. Maturugak tumatan. Ilapas ko laang daytoy aramidag.
Ayan ni Teresa, Alma. Nagpakada kanyak itay, kasangay kanuti may sa agayim na. Agawid tumutla kano, apaman amalpas da amangan. Mom, adamadmadlaw ko iti anak ta. Kaslaman manumat na rumwar. Sana nakas iti sigod. Kastamot laang ti madmadlaw ko, primo. Sabagay, mayat matkit di iti kasta. Mayadayo kadag iti sungsong nga barkada na. Awan tinasayat a masakbayan na no dagiti barkada na amang nginom ti kadkaduan na. Podno dayta, sapay ko makarod ta agbaliwan ti anak ta. Kat mapanunot ng tumutlaang ti agtuloy nga agadal. Kumusta kan, Manang Teresa? Ha? Hana? Sika ka din dayta? Wen, Manang. Siyak ni Hana ang kasinsin mo. Pasensya ka na. Saan ka na ilasin na dagos? Medyo nabayagmat ngaminan asaan tayo ang nagkikita. Kat, kumusta kan? Da kayo kadagiti kakabsat mo. Nasayat kami lang tamat, Manang. Si Kangay, kumusta ka matan? Damag ko nagsardeng ka kanu nga gadal. Gaputan na ibarkada ka. Pudno day tahana. Nakaturpusak ko man no saan ka nagsardang. Nalabit, ada kumapay ang trabaho kita. Saan pa'y anala daw ti amin, Manang? Mabalin mo lang ti agtuloy nga agadal. Maraksakan kami, tito, tita. Tanagkikita tayo manan. Uy na ro, tito, tita, kailiw da kayon. Kailiw da kayo matan kakanakan. Kahit kumusta mo ti panagadalyo. Nasaya at matlata, tito. Pudno ti ko na ni Manang Jane, tito. Talaga nagagat kayo nga agadal kakanakan. Naistorya kada kami ni tatang yo. Nagsisingpot kayo kano. Iso aswerte at talaga ni tatang yo kada kayo nga anak na. Ala, Romeo, manganta. Saan mo apakadanagan dagiti ubing? Gaputag sa sarita da kada Alma. Uwan, Manong. Talaga nga agi inilaw lang iti anak ta. Wen gaputaman manumat a makapagkikita tayo. Agpapada tayo mat ngamin na makumikom. Pudno ako na, Manong. Akat, kumusta gaya man ni Teresa? Dayjay, medyo adamot na nagbaliwan na. Saan mo nakanayon na rumwar? No adda pangawisan dagiti gagayem na, kas kumaiti okasyon. Masayat ano kasta. Kahit sapay ko mga ron, tama panunot na matlaang tagtuloy nga agadal. Awan gayam ita ni Hana. Nasa unang amin kanyak idi kalman. Ita kanu ti isa sarong karda, iti balay ti kabsat ni tatang na. Ay, sapay adda ko mapangawisak kan kwa na. Sabagay, amangan no saan tumot lang nga makasurot no bilang. Amok namin. No kasta nga awan klase may. Tultulungan na dagiti kakabsat na. No kasta nga adda project day jay pagadalan. Manang Teresa, agawid kami. Sana bale, sumarungkar kami tumanan. Sige lang ang Hana. Kat agyaman kami iti isa sarong karyod ito'y balay. Awan anyaman na, manang. Agyaman kami mat. Tanadanon da ka ita diti balayo. Nakapagbabanding tayo matlaang. Wen nga rod, Manang Teresa. Kinapudno na. Kanayon da kakailiw. Kasanumat ngamin. Manmano a makita kan makasarita da ka. Sana bale. At dapay sa bali agundaway apan nagsasarita tayo. Alang arudan, Manang. Mapan kamin. Ang mga numatagtaganan ni tatang agur oray kada kami. Alma, nakapanawan da Romeo. Uwan lakay. Talaga makaiayo dagiti kakaanakam. Nagraragsak da kasarsarita. Talaga kas de dagiti nga ubing. Naragsak da kasarsarita. Saan na dayta? Nalailo da pa'y. Kan nasisingpot da. Talaga nga imala da kan ni Romeo. Kanday di Helen. Pudno dayta. Nasingpet ngamin day di ipag Helen. Saan laan nasingpet no di kat masirib pa'y. Nanang, tatang, Oh, Teresa anak. Kunak man numat maturog kan. kaya't kayo kumaakasarita, tatang, nanang. Kaya't kun nga ituloy ti agadal. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakapanawan da Romeo, primo. Wine,
Nakaragragsak dagiti anak ni Romeo. Gaputa italaman na nakapaglalangan tayo. Husto ka, uray mo't ni Teresa. Madlaw ko itay. Napasnek ti panagsarita da kanihana. Wen nga rod. Kasla nangeg ko pa'y nga rod itay. Ngal alukuyan ni Hana ni Teresa amang ituloy ti panagadal na. Nanang, tatang, husto tinangagyo itay. Talagang al-alukuyan nak ni Hana nga agtuloy nga agadal. Ha? Una nang, kat gapu iti daytan. Kaya't kun nga ituloy ti agadal. Anya, taapay mat nagyamyaman kanyak datito kan tita, tatang. Gapo kanukin ka. Kayatan ni manang mo at Teresa ti agtuloy man nga agadal. Agpaiso, tatang. Nasaya at mat no kasta. Iso nga ron, nginawagan makita ni Titom Aprimo. Kunana, idanon ko kanukin ka ti panagyaman da. Tas ikakano, tinangalukoy ka ni manang mo at Teresa, tapno ituloy na ti panagadal na. Saan ko aninamnama ang makumbinser ko ti kasinsin ko nga agtuloy nga agadal, tatang? Siguro, natignay tirik na. Gapo ka nagit imbagbagam ken kwa na, anak. Nasaya at mat. No ituloy gaya man ni manang mo at Teresa ti panagadal na. Wenbong, gaputa manumat laangan atawan, malpas ng ti kursuna. Naisungsong lang amin kadagiti barkada na. Kat, dito'y kadimot la pagadalan, nga ituloy na ti kursuna. Wenbong, dito'y matlang amin tinagadalan na idi. Nasaya at mat no kasta. Ha? Yam amunak tumot akan kwa na. Wen no lakit di tadan to oras ang makapagsasarita tayo. Manang Teresa, imbag na nagkita ta dito'y kantin. Ket, kumusta mat ngay? Saan ka kadi amay kawa? Itatagad-adal ka manan? Saan met kanan? Masayangan nak lang amin. Gaputa sa balin dagiti kaadalak ita. Nagturpos ngaminan dagiti sigod a kaadalak. Sana bale, manang. Madanon tumat lang ti panagturpos mo. Kano may papanmat ka dagiti kaadalam, may ruam kan tumat lang kadakwada. Wan matkit di Alangarod, manang, agmeryenda tayo pa'y kabayatan ti panagsarsarita ta. Ayun gayam, manang, iso ni Bong, kaadalak, kan best friend ko. Nice meeting you, Bong. Nice meeting you too, manang Teresa. Oh, Teresa anak. Agbasbasa ka matgayam iti librom. Wan tatang, naku na ngamin ti instructor mi, nga da ka no quiz mi inton bigan. Isa da ito agreprepaso Amom iha, maragragsa ka na kiti makitkitak itakan ka. Da kami kininanang mo. Nagdakilan ti nagbaliwam. Gapuday takin ni Hana akasinsin ko tatang. Mabainak nga ron, idi binagbagaan nak. Gapuday iso nga ububing, kat iso tinanaknak man. Talaga anak manday ja akasinsin mo. Iso nga agyam-yaman nak. Tano sana gapuken kwa na aging ga kumaita. Kat makibarbar kada kapaylaeng. Naimbaglakit din tanaanos kayo kininanang. Kanayon dak abagbagaan. Kat day tati pagyamanak unay kada kayo, tatang. Hana, nagkaadalan ta si Food High School. Hanggang sa anak pa anak kapasyari jay balayo. Wen gayam anya. Saan ka pa'y gayam nga impasyar ijay balay? Katuray syakmat, saan nakpay mat nga impasyar ijay balay yo? No kayat mo, ijay tabalay yung aramiden dagiti activities ta. Tapno mamamok mo't ni tatang mo. Kasta mo tindang iti kakabsat mo. Sure, umanugot ak iti day taasing-asing mo. O sige, mapantay ijay inton Sabado. Kanayon nga na dito'y pagadalan nga aramiden ta dagiti project ta. Wen nga ron, kasanumat ngamin, no kasta nga agawid ako ni Jay Balay, tulungak mat dagiti kakabsat ko kadagiti projects da. Ken tumulong ak pa'y iti trabaho ijay balay. Dito iti balay, Mibong. Ala, sumrek ka. Nagpintas gayam ti balayo. Nagdalos ti aglawlaw. Pasablugan nakmanan ako nak. Ha? Saan, Hana? Pudno ti bagbagak. Oh, manang Hana, adamot gayam sa nga ilim. Wen Jane, iso ni Bong, kaadalak. Ay, Bong, isumat ni Jane nakabsat ko. May kadwa kabsat ko. Hello, Manong Bong.
Maragsakan na ka makaamukan ka. Kasta akmat, Jane. No kasta, si kagayam ni Bong akaadalan ni Hana. Wan tata. Kaadalak ni Hana, sipud high school kami. Wen, si kati kanayon nga istoryaan ni Hana kada kami. Kasta ka di, tata. Maragsakan na kamakamamu kada kayo. Kasta kami mat Bong. Italagaya managpasar ka diti palay. Wan tata. Gaputag pada kami mo't ama kumikom ka ni Hana ija pagadalan. Manang Hana, nagwapo gayam ni Manong Bong akaadalam. Ha? Apay Manang, agar aram kadikan kadayjay akaadalam? Ala, saan, Jane? Gayam ko laang ni Bong. Agkaadalan kami matlangamin edi high school. Ah, kasta ka di, Manang? Wan, sika talaga. Tila masalsaludsud mo. Teresa anak, kablaawan da ka. Kamaudyanan na, nagturpos ka matlaangan. Kablaawan da ka anak. Nailipas mo matlaangan ti kurso. Agyamanak nanang, tatang. Agyamanak, tainik kandak pa iti second chance. Tapno maituloy ko ti agadal. Wen gaputa kayat mi kininanang mo ana saya at tumat ti masakbayam. Pudno ti ko na ni tatang mo anak. Napatag ti adal. Ngamin, day tati kinabak nang adin tumaagaw ti asino man. Pudno day tatang, nanang. Malagip ko lakit nga rod ni Hana. Kastamot laang tinakuna na kanyak idi. Manang Teresa, kablaawan ka. Pasensya kan Sa anak-anak kadar ay iti panagturpos mo. Nairanamat ngamin nga ado ti pakakumikuman may ijay pagadalan. Awan anyaman na Hana. Ay, gayam, agyaman na ka. Gapukan ka. Natignay tiriknak anagadal. Awan rumba nga pagyamanam, manang. Syakit di ati agyaman. Gaputa na alukoy ka ngagtuloy manan nga agadal. Gaputa para matlaang iti masakbaya, manang. Wan, Hana. Husto ka. Kastamot lang ti kanayon nga ibagadanan ng kantatang. Kat ita, tanakaturpos akon. Agsapulak iti panggadak. Uray into next year akton nga ag-review para iti board exam. Adakan ka day tamanang. Sa bagay, nalaka ka lang ang maawat iti pag-applya matrabaho. Gaputa masirib ka, manang. Uray si kamot, Hana. Masirib kamot. Hana anak, andaman damagag. Anya ka di day tatang? Agar aram kadikan ka ni Bong akaadalam. Kuha tatang, saan nga agar-aram kanyak ni Bong? Agayam kami laang. Ken may sa, agadal kami pa'y tatang. Nasayahat nga rin no kasta anak. Kunaklakit din no agar aram kan ka. Kat agad adal kayo pa'y matlaang. Di kay agdanag tatang, tong palot ti karik kada kayo. Agadal ang anaimbag, kat inton makaturpusak, kat maadanak iti trabaho, tulungan kayon tumat amang paadal kadagiti kakabsat ko. No kasta, naawat kan iti inaplayam at trabaho anak ko. Una nang, inawagan ta kitay. Ket nakunada, ang mabalin ko kanon timang rugiinton umay alawas. Maragsakan kami para kan ka anak. Agurnong ka para iti masakbayam. Una nang, ken tapno ad aramatek nga ag-review para iti board exam. No apay ngamin nagsapol ka adagos iti trabaho. Nag-review ka nag-examen kapay kuma. Kayat ko ngamin abukod ko akwarta ti aramatek inton ag-review nanang. Talaga dakelen ti nagbaliwan ni Teresa Almay. Saan pa na mapmapano kasta nga awisan dagiti sigod agagayim na. Pudno day ta primo, talaga nga impamaysanan ti agtrabaho. Huwin nga rod, kat no kastamot nga wansarak na iti trabaho na tumultulong iti negosyo tayo. Day tamo ti magustuak itaken ni Teresa primo. Saan akas idi, asaan pa'y ama ibalbalay. Maragsakan para iti anak ta. Ngamin, natungpal matlangan ti arapaap ta, ang makaturpos iti kolehiyo. Kat day ta tinabayagan nga inkarkararag ta, primo. Dito'y gayam ti siyap ni tatang mo, Hana. Wen Bong, daytoy asyap. Naipundar ni tatang idinagabrod iti 2 atawan.
Nasam ngamin ngagdait ni tatang. Iso akas to'y timpatakder na negosyo. Imbag man. Wan, kat mayat man dahi to'y negosyo. Gaputa dalat tamat umay agpadait dito'y. Kan may sa. Dito'y damatan agumatang ititela ang masapul da. Daytoy gayam ti siya pakanayon mo amadakamat idi. Malablabsak daytoy. Ngam itala amwak. Kukwayo gayam. Nadaduma, dito'y ti ayuyang mingag kakabsat. Nangruna no awan klase tayo. Ken, no lakit di tawan ipaaramid dagiti kakabsat ko a project da ijay pagadalan. Oh, Jane, anyo day tararamidam? Ar-aramid ti assignment ko, manang. Saan ko ngamin ana-aramid itay? Gapot adupay dagiti kamakam kong activities. Kayat mo, tasya kung ti mga ramid iti dayta? Saanin, manang? Ingkakat maturugan. Amok anabanog kamat iti pagadalan nyo. Di nakpakadanagan, ading ko. Kan sa anak pa'y mata makaturturog. Basta, manang. Agi na nakamat. Syaklatan ti mga ramid diti assignment ko. Sana bali, nalakalaang daytoy. O sige nga, Rod. No dayta ti kunam, Jane. Ngam no bilang tasan mo akabalan, agpatulong kalaang kanya. Awisan nakmat ijay balayo, Bong? Una. Kayat kamat ngayam amo kadagiti dadakkel ko. Kas kanyak. Inyam amo na kanitatang mo. Kas tamutan kadagiti kakabsat mo. Isu kayat kamat ngay pasyar ijay balay. Ang kababain samat. Amangan no mapagbiddo tanda kayan ayat na. Ha? Saan? Gaputa ka na yun ka nga istoryaan kadakwada. Imbagak, asikati kasingadan apagayam ko. Kasta ka di? Wen, isung awan ti rumbang apagbainam. Kas iti pamilyam, nasingpet mutla ang dananang kantatang ko. Kinabaknang ading tumapukaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awisan na kay Jabalayo? Una na. Nagpasyara ko ni Jibalayo. Iso nga ita, si kamot ti awisa ki Jibalay. Tapno mamamuda kamot dagiti dadakal ko. Saan nga ta nakababain? Awan rumbang apagbainam. Nasingpat dagiti dadakal ko. Kas matlakan ni tatang mo. Kasta ka di? Wan, ket ura ijay tanto balay nga aramidan ti project ta. Ala nga Rod, Bong, no day tati ko nam. Manang Jane, napanan ka din ni Manang Hana. Napan ije balay da manong Bong. Ijay da kanon nga aramidan ti project da. Ay, kasta ka di? Wen, kasta tinako na itay ni Manang Hana. Manang, agbagay da manong Bong kan Manang Hana. Sika talaga. Tila ibagbagam. Awan pa iti panunot ni Manang Hana. Ti makiayan-ayat. Gaputa agad adal pa'y laeng. Alahana, mangantapay. Adutin sagana ni nanang amakan. Naimas ti loto ni nanang. Agyaman akbong, malagip ko lakit nga Rod day di nanang. Ha? Alahana, di ka nagliday. Madadal ti kinapintas mo. Ha? Sika talaga, paspasablugan naklat ta. Ha? Saan mo't Talaga mo't napintas ka? Alakit di, manganta nga rudahan. Iti kasta, may tuloy tan ti aramidan ta. Naiturog mo't tan ni Hana dito'y sofa. Nalabit. Nabannog siguro. Kasanumot ngamin. Itay nalpas kami ang nagsasarita kadananang. Intuloy naman nga inaramid ti activities mi. Ay, sapay saan pa'y analpas. Tinasayaat. Siya kung ti mga ramid kadagiti dadduma. Saan ko pa'y lang aririingan ni Hana? Tapno makaina na. Wanya, Jana, nasurutam ka di matlaang tinsurok kan ka? Wan manang, nasuruta kun Agpada kayo gayam ka ni Manang Hana analaing itimat. Saan mat Nalalaing lata ni Manang Hana. Aywan, apay nga awan pa'y laang ni Manang, kat maluman. Ang mga no inton madamdama sumangpet.
Adan to day jayon. Ang mga nusan pa'y analpaster aramidan da ka ni Manong Bong. Sa bagay mo't kit di ah. Alang arod, agluto akon itiin na poy. Tapno si daon tulaang ang tilutwan ni tatang inton sumangpet. Sige, Manang. Ituloy ko pa'y nga rod ti aramidak nga assignment ko. Dito yakon salas. Iti kasta. Malukatak adagos tiri daw. Nung kasta sumangpat ni Manang Hana. Pasensya kan naiturog ko gayam. Saan ko pa ikit din na nailapas ter aramidak? No problem, Hana. Siya akong tinangituloy. Nasayaat mo ta na iturog mo. Tikas ta, makainana ka. Nakababain pa ikit din kan ka. Ay na, awan pagdanagam, Hana. Tinasayaat. Itulod kan. Ang mga nururayin da kan ijibalayo. Wan nga agpayso, malamat gaya man. Ang mga nakasangpot pa ikit din ni tatang ijabalay. Alang nga, Rodan. Itulod ka langan. At pakada tapay, kadananang kantatang. Saan ama isina iti panunot ko ni Hana? Itay ko lang ang nakita ti pakabuklan na. Bayat ti panaturog na. Ay, talaga nakapimpintas ni Hana. Itaak lang ang makarik na iti kastoy. Agayatak ka din kan ni Hana. Hana, anak, nagdara sa talaga ti panaglabas ti panawen. 5 atawan ti napalabas, sipod pimursay da dinanangyo. Wan nga ron tatang, kat maudi matan a semester ko daytoy. Agtor po sakton. Wan anak, kat agyam anak tatinungpal mo ti karim. Alip pasem ti kursom. Wan tatang, kat para kada kayo daytoy. No adapay la kumaday dinanang, naragragsak tayo kuma. May matangan namat kumati pa nagturpos ko iti kolehyo. Salabale, naragsak na siya. Gaputa arapap na matla nga makaturpos ka. Da kayo, kanag iti kakabsat mo. Alma, agturpusin ni Hana iti kolehyo. Ket maawis tayong tukano iti balayda. Kastamot ti ko na ni Teresa kanyak itay. Isagsaga namin nga rudan ti sagot tayon to kanihana. Kasta aya. Wen, kat sigurado, magustuhan na ti isagot tayo kankwana. Lakit di sana napili day nga anak ni Romeo. Basta nagtao di ti kaunggan tayo ti sagot tayo kankwana. Sigurado apakaragsakan na. Pudno dayta, kat dayta mo ti dayawak launay kanihana. Kat itatag turpusan, sapay kuma, tasaan lakta nga agbaliw. Amumbong, nakaragragsakak. Gapo iti umadanin na panagturpos ta. Oray siya ka na. Ay na, makaturpos tamot langan. Ket, agyaman akan ka, Hana. Para iti anya, bong. Ngamin, sikat tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno igad ko ti agadal. Ha? Apay matanak ko nam ti kasta. Una, gaputa uray adu apan nubok tinagdalanam. Bayat nga agad adal ta. Saan kasi mo ko? Wano, si Mardang hindi pa nagadal mo. Ket, dayawak day ta kinatibker mo, Hana. Pudno ti ko nambong. Ado apan nubok tinagdalanak. Gaputa sipod pimusay day dinanang. Siya kung tinagbali na katulungan ni tatang, amang igiya kadagiti kakabsat ko. Kat gapo iti day ta. Dayawon ka launay, Hana. Gaputa kinabaalam nga ingid dan ti panagadal mo. Bayat atol tulungan mo't dagiti kakabsat mo. Manang Hana, Oh, Jane, ada ka di bagam? kayat kulat agyaman kan ka, manang. Agyaman? Para iti anya? Gapo iti kinasayaat mo akabsat. Sipod na ulila tayon iti ina. Sikan tinagbalin apan nakainami ka ni Jenna. Inaramid ko lang ang tirumbang ading ko. Kat ita, agturpos akon. Agsapulak iti panggadak. Iti kasta, matulungak ni tatang para iti panagadalyo. Itata nagturpos kan, Hana. Anya nga iti plano? Planok ti agsapul iti panggadak manang. Iti kasta, makatulong ak ni tatang.
Para mat iti panagadal dagiti doa kakabsat ko. Kan bayat nga trabaho ak. Ag-review ak matan para iti board exam manang. Nasaya update na planom. Ang saan ka nga kaamarigatan? Saan mat siguro manang? Kabailak daytoy. Aramidak daytoy para kadagiti kakabsat ko manang. Talagaan na idumduma ka ang kabsatan na. Man-manutikas kan ka. Naswerte dagiti kakabsat mo. Gaputa ipatpatag mo ita. Wan manang. Ngamin, kayat ko mat ama kaadal da. Iti kasta, pumintas mat ti masakbayan da. Husto day tahana. Malagip ko lakit nga rod idinagsardengak nga agadal. Imbaglangan tamaysa ka kadagiti ng kumbinsir kanya. Tapno ituloy kumanan ti agadal. Kakabsat, nang runa kadagiti padak nga agradwar, kan amin nga adda ita dito eh. Umuna ti amin, kayat ko nga yabkas tinalaos a panagyaman ko iti Diyos. Gaputan na tong palmatlangan ti arapap ko a makaturpos iti kolehyo. Kan agyaman akmat, gaputan na itad kanyak daytoy nga oportunidad. Tapno ma-share ko dagiti nagbalin a kapadasak, bayat ti panagadal ko. Ngamsakbay na, kayat ko man payapagyamanan ti amak. Tasipod na ulila kami iti ina. Isun ti timakdar nga ina, kan ama kada kami atalo nga agkakabsat. Tatang, agyamanak, gapo iti kinaimbag nga impaay mo kada kami nga agkakabsat. Jane, Jenna, agadal kayo anaimbag Kayat ko ama katurpos kayo mat iti panagadal yo. Namnamam dayta, manang. Agadal kami. Gaputakas iti kanayon yung nga ibaga ka ni tatan. Napatag ti edukasyon. Gaputa dayta ti armas tayo. Asumango kadag iti panubo. Wen ading ko, pudno dayta. Di kagdanag manang hana. Agturpos kami mat iti kolehyo akaskan ka. Rumbang laang. Iti kasta, saan amasayang dagiti sakripisyo may kanitatang amang paadal kada kayo. Wen manang, saan to ama sayang? Gaputa igaad mi ti agadal. Gaputa day tamat lang ti kayat ni tatang. Kayat na, makapagturpos tayo amin. Manong Bong, adda ka mat? Wan Jane, adda ka din ni Manang mo, Hana? Wen manong, adda dito ni Manang Hana. Oh, Jane, asino ka diti sa nga ili? Apay adi mo pastrikan. Ni Manong Bong ti nga ili, Manang. Oh, si kamat gayang bong. Ala, sumrek ka. Dito'y tayo unag nagsasarita. Wan Hana, pudno tinangag mo. Ay ayatan ka. Kinapudno na. Nabayagan ang marikriknak da ito'y. Ngamsaan ko lang ang naipudno kan ka idi. Gapot agad adal tapay lang. Kwabong. Ikanak pa'y kumaiti panawan. Di na kumaapuraan. Di ka agda nagana. Saan ka nga apuraan amang sumbat kanyak? Tinapatag. Naibaga akong ti marikriknak para kan ka. Agyaman akbong. Katsapay kuma. Tama ka uray ka. Unhana. Nakasagana ak nga aguray. Agyaman akmanan. Kayat ko pa'y ngamin ti ag-focus iti panag-review para iti board exam. Barang makapasaak. Kat no bilang tadanton na talgad apang gadak. Tulungak to pa'y dagiti kakabsat ko iti panagadalda. Anak, congratulations. May saka ka nagiti nakapasay ti board. Maragsakan ak iti dayta tatang. Kat itata nakapasa akon. Agsapolak iti pag-applyak tatang. Sikat ti makaam mo, anak. Ngam ti kanayan ko nga baga, ha? Panawan mo ten tapno ti bagim ti panunutem. Napigsaak pa lang, kabaalak pa yung pagadalan nagiti kakabsat mo. Amok dayta tatang. Ngam syempre, kayat kayo latatulungan. Iti kasta, saan kayo namarigatan? Pagyamanan kay ti dayta, anak. Talaga anak kasaysayaat ka. Ket sapay ko matagtultuloy ti kasta akababalin mo, anak ko. Uwan tatang, namnamaan yu dayta.